Pernahkah kamu bersihin batuk? Tahukah kamu, ternyata bersin dan batuk itu ada prinsipnya loh, yaitu etika batuk. Dikutip dari laman Ala Dokter bahwa batuk adalah respon alami tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernapasan, serta mencegah masuknya benda asing ke saluran napas bawah. Lalu, apakah itu etika batuk? Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan juga benar dengan cara menutup mulut dan juga hidung menggunakan tisu atau bisa dengan menggunakan lengan atas bagian dalam. Kalian sudah pada tahu belum sih alasan kenapa kita harus beretika saat batuk dan bersin? Yuk kita cari tahu alasannya. Tahu gak sih kalian alasan kenapa kita harus beretika batuk dan juga bersin? Ketika kita batuk dan juga bersin, tubuh kita akan mengeluarkan beribu-ribu bahkan berjuta-juta bakteri. Untuk itu penting kita untuk melakukan etika batuk dan juga bersin supaya bakteri kita yang telah keluarkan tidak menyebar dan juga tidak menular kepada orang lain. Itu bukan hanya bakteri saja yang bisa keluar saat kita batuk dan bersin. Ternyata banyak juga loh virus lainnya, bahkan ribuan virus, termasuk virus COVID-19, yaitu virus corona. Karena penyakit COVID-19 yang diakibatkan oleh virus corona ini termasuk penyakit yang dapat ditularkan melalui droplet ataupun percikan. Jadi penerapan prinsip etika batuk yang baik dan benar menjadi salah satu langkah yang penting tepat dalam upaya mencegah penyakit ini, yaitu penyakit COVID-19. Untuk itu, beretika saat batuk dan bersin ya. Masker berfungsi untuk melindungi, mencegah, dan mengurangi efek negatif dari partikel polusi atau kuman di udara yang dapat mengganggu kita dan melindungi percikan yang keluar saat kita bersin atau batuk. Yang kedua, menutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Tujuannya untuk mencegah droplet percikan saat batuk bersin tidak menyebar sehingga dapat menurunkan risiko penularan penyakit pada orang lain. Mulut dengan lengan bagian dalam. Cara ini dilakukan ketika tidak ada tisu atau tidak sedang menggunakan masker. Tujuannya yaitu agar bakteri yang keluar tidak menyebar. Yang keempat, cuci tangan 6 langkah menggunakan sabun dengan air mengalir. Cuci tangan 6 langkah menggunakan sabun dengan air mengalir berfungsi untuk membunuh kuman pada tangan, sehingga bisa menurunkan risiko untuk menularkan penyakit pada orang lain. Mencuci tangan menggunakan sabun dengan air mengalir.